Lapen ke apor ke neli malom pu, neli sitame haladak tarik 17 pen hadak si kedolo. Nelitum hadak nangkachesong pi ke nelitum isi ning karok, Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-an arni sitame hala kacheraikom dam, thang hek theklongle ason sitame entry tax gate kebi dam pen hadak ati ahoi kethirpo pu nelitum ning thedamsi, nanglitum aphan kachinghon mate nanglitum along nangkarjapdunsi nelitum hadak kangchir kelang-et mek-i mek-thu sitame hadak nangchesong pilo. Lapen nanglitum alongsi kevangji arni tame tui. Lasi labangso gate abang ke kachibikrui pulo tangte nelitum tame ningduk asonsi nelitum chepaklang nangkokpo. Lapen abang ke threatening longlo ahoklo. Gate apharman ke halapu pen lo abatai batai lo. Lasi neli ladak labangso Le, la gate abang ke non apu pen nangtum longlo pi pu aphan la revenue ke. Nangtum Guwahati ta abang he. Gate abang ke temporary aphan Anthony Teronpi pu ason kapangsamji aphan. Mo pi abang permanent solution chingvai-et chekroi-et pen pulote, Women Doctor Rongpi kehai pu ason, Elvin Teron kehai pu ason thakthak-si, la itum a-solution solve lo pulote, itum abang ke labang ke lake mo permanent bina. Sir, main main aphan ke gate abang ke chibi tu des kimi jima po. Kerem pu alam kalilo lake. Hala gate athengno edi sir, la gate athengno masi waiting shed kekim do sir. Labangso waiting shed ke gate bipo, nangtum poisa rungpo. Netum si nangpilo gate ke. Ako ladak ke chobong lipo pulote koson mo. Kali sir, la gate ke latum ke Harang lo ti nangtum ke rung, nangtum kelong atum le he. Nangtum gate kelong atum lo ne chinilo. Ne gate kelong ma li sir ne. Kali. Nangtum a-group lo he. KSA Regional Committee a-secretary sir. Halatum gate kelong atum ke tangka collect po. Anke halatum abang ke nangchobong lipo. Ke ako, lasi temporary aphan kepangsamji aphan gate abang withdraw det si kimi. One point, sir. Anthony Teron akhai ke nephan nangpulo, batai batai. Je gate abang si withdraw det long pate ingsampo chingvai. Chingsai longte ingsampo pulo. Sir, one point isi neli. Ne nangtum border kedo atum jongsi anuttin ta chokjam pulote pulo. Kali sir, hala gate athengno edi sir, labangso gate athengno waiting shed kekim do sir, 2014 aningkan si. Halabangso waiting shed tame pini arni ta patang longledet sir. Waiting shed patang longle lapen bake haladak pini kaprek kaprek development, street light pini kepidun sitame bilongle. Pulo tangte la gate pen abang ke isi a-reference latum ke-en chot je ilitum aphan nangkeberi aphan. Jongsi gate pensi latum problem do pulote haladak waiting shed kebi ke, this is benefit for both tribe. Khasi atum ta dak benefit longpo, Karbi atum ta benefit longpo. Tangte ako laso a-waiting shed kopi pusi kepatang longle te ha ta big question lo sir. Labangso a-gate athengno ma lo labangso waiting shed kedo ke. Kali la gate pen jongsi koson a-solution de ko. La gate pen jongsi ladak chobong isai pulote koson ma solution na. Suggestion nangpithurong nangle. Nang archak konji mane, wait, wait, lang, please wait. Nang isi reason ji ma, laso gate netum jo bosu bhai jat po. Nang latum aphan khang unji ma ite. Anthony Teron akhai pura khang unji. Nangli khang unji ma puno to. Kali sir, neli pu abang ke, hala laso gate bohai lo pulote peace dopo ma. Chi-withdraw abang ke, chi-withdraw nangnelo pulo. Kali kachi-withdraw, chi-withdraw non ako temporary pu mati ko. Laso aphan neli chi-withdraw nangne lasi nangchini withdraw sir. Chi-withdraw ji.